Le soleil se couchait sur la Costa Brava comme une plaie ouverte. Et dans l'eau turquoise de la piscine, Céline sentit le premier frisson de trahison avant même que les mots ne sortent. « Papa. Qu'est-ce que tu fais ici ?» murmura-t-elle. Sa voix brisée par l'intrusion. Tandis que Sandrine, figée au bord du bassin, serrait les poings jusqu'à ce que ses ongles marquent sa peau. En un instant, le paradis volé des vacances s'effondra, et le fantôme du passé familial remonta à la surface, prêt à noyer leur amour naissant. Céline avait toujours su que l'Espagne était un refuge précaire. À 28 ans, elle fuyait Paris depuis des mois, emportant avec elle les cicatrices d'une vie trop rangée, trop étouffante. Sandrine l'avait trouvée là, dans un café enfumé de Barcelone, où les effluves de churros et de café serré se mêlaient à l'air salin de la mer. Sandrine, 30 ans, avec son accent provençal qui traînait comme une caresse et ses yeux noirs qui promettaient des tempêtes, était venue pour un reportage photo sur les artistes exilés. Leur rencontre avait été un éclat, un regard échangé par-dessus une tasse de thé à la menthe, une conversation qui avait dérapé en confidence. Et puis, sans un mot, leurs lèvres qui s'étaient effleurées sous les guirlandes de lumière de la Rambla. Elle s'était installée dans une petite villa louée à l'orée de mar, un coin de paradis où les falaises roses plongeaient dans l'azur, et où les nuits étaient peuplées du chant des cigales et des murmures amoureux. Céline, graphiste freelance, avait laissé derrière elle un appartement haussmannien vide et impair. Henri, dont les silences pesaient plus lourd que ses reproches. Henri, veuf depuis 10 ans, dirigeait une galerie d'art à Montmartre. Un homme d'une rigidité toute française, imprégné de ses valeurs bourgeoises qui voyaient l'amour comme un contrat social plutôt qu'une flamme sauvage. Il n'avait jamais accepté la phase de Céline, comme il l'appelait, cette inclination pour les femmes qu'elle avait avouée à 20 ans, après un baiser volé à une camarade de lycée. C'est une erreur de jeunesse, ma fille. Tu trouveras un homme convenable, avait-il dit. Et depuis, leurs échanges se limitaient à des cartes postales guindées. Sandrine, elle, était l'opposé, libre, impulsive. Une photographe qui avait traversé l'Europe en van, capturant les âmes brisées des rues. Originaire d'Aix-en-Provence, elle portait en elle l'héritage d'une mère féministe et d'un père absent, ce qui la rendait farouchement indépendante. Leur amour avait fleuri vite. Trop vite peut-être. Dans les ruelles pavées de la vieille ville. Sous les arches gothiques de la cathédrale. Où elles s'embrassaient en riant des touristes ébahis. Tu es ma révolution. Céline avait murmuré Sandrine une nuit. Alors qu'elle faisait l'amour sur un lit de lin froissé. Les fenêtres ouvertes sur le bruit lointain des vagues. Céline, qui avait toujours douté d'elle-même, s'était sentie vivante pour la première fois. Comme si l'Espagne avait dissous les chaînes invisibles de son éducation. Mais ce soir-là, alors que le soleil dardait ses derniers rayons sur la piscine privée de la villa, tout bascula. Elle nageait nue. Comme à leur habitude, riant des éclaboussures et des jeux d'eau qui les rapprochaient. Céline flottait sur le dos, les bras étendus, quand un bruit de pneus sur le gravier les fit sursauter. Sandrine émergea la première, attrapant une serviette pour s'enrouler le corps, ses cheveux noirs collés à ses épaules. « C'est qui ?» demanda-t-elle. La voix tendue. Céline se hissa hors de l'eau ruisselant sur sa peau pâle, et plissa les yeux vers la silhouette qui descendait d'une voiture de location. Une Peugeot cabossée aux plaques françaises. Son cœur se serra. Oh non. Papa. Henri. 60 ans passés.
en pantalon de lin froissé et chemise blanche ouverte au col. Portait une valise à la main. Son visage, marqué par les rides d'un veuf solitaire, s'éclaira d'un sourire forcé quand il les vit. Mais dans ses yeux gris, Céline lut l'hésitation, le jugement muet. « Ma chérie, j'ai décidé de te faire une surprise. Ton oncle m'a dit que tu étais ici. Eh bien, je ne pouvais pas laisser passer l'occasion. » Sa voix résonna. Trop forte. Trop joyeuse. Comme s'il ignorait la nudité évidente de sa fille et de sa compagne. Sandrine, figée, enfila un peignoir à la hâte, son regard passant de Céline à l'intrus avec une méfiance instinctive. Céline sentit la panique monter. Un mélange de honte et de colère. « Papa, ce n'est pas le moment. On est en vacances. » Mais Henri, ignorant l'évidence, posa sa valise et s'approcha du bord de la piscine, ôtant sa chemise avec une nonchalance qui la fit rougir. « Allons. Céline. L'eau a l'air divine. Rejoins ton vieux père pour une baignade. » « Et toi ? Mademoiselle, dit-il en se tournant vers Sandrine avec un hochement de tête poli. Vous êtes une amie d'enfance. J'imagine. Le mot ami claqua comme une gifle. Sandrine serra les lèvres, ses yeux lançant des éclairs. Mais elle se contenta d'un Sandrine. Enchantée, glaciale avant de s'éloigner vers la villa, prétextant préparer le dîner. Céline plongea à nouveau. L'eau froide apaisant à peine le feu qui montait en elle. Henri entra dans la piscine. Son corps encore athlétique pour son âge barbotant maladroitement. Elle est jolie. Cette amie. Mais tu sais, Céline, à ton âge, il te faut plus qu'une complice de vacances. Ces mots, prononcés avec cette bienveillance paternaliste, firent éclater quelque chose en elle. Papa, arrête. Sandrine n'est pas une amie. C'est ma compagne. Mon amour. Henri s'immobilisa, l'eau clapotant autour de lui. Son visage se ferma. Et pour la première fois, Céline vit la fissure dans son armure, la peur d'un homme qui avait perdu sa femme et craignait de perdre sa fille. Voyons. Céline. Ne dis pas de bêtises. C'est l'Espagne qui te monte à la tête? Ces idées folles. Demain, on rentre à Paris, et tout rentrera dans l'ordre. La nuit tomba comme un rideau de velours noir, ponctué par les étoiles qui scintillaient au-dessus de la mer. À table, sous la pergola illuminée de guirlandes, l'atmosphère était un champ de mine. Sandrine servit des paellas fumantes, ses mouvements précis masquant la tempête intérieure. Henri, verre de Rioja à la main, tenta de briser la glace avec des anecdotes sur la galerie, vous savez. Sandrine. J'ai exposé une série de photos lesbiennes l'an dernier. Très arty. Très moderne. Mais dans la vraie vie, c'est différent. Son ton était condescendant, comme s'il offrait un os à ronger. Sandrine posa son couteau avec un claquement sec. Dans la vraie vie, monsieur, l'amour n'est pas une exposition. C'est une chair vive, une âme qui se donne sans condition. Ces mots, prononcés avec cet accent du sud qui roulait comme des vagues, firent taire Henri un instant. Céline, entre les deux, se sentait déchirée, le cœur battant au rythme d'un tambour de guerre. Plus tard, quand Henri s'endormit dans la chambre d'amis, bercé par le bruit des vagues,
Céline rejoignit Sandrine sur la terrasse. Elles s'assirent dos à dos, les épaules se touchant à peine, contemplant l'horizon où la lune peignait un chemin d'argent sur l'eau. « Je suis désolée, murmura Céline, la voix tremblante. Il n'est pas mauvais. Juste aveugle. Sandrine se tourna, son visage adouci par la lumière pâle. Ce n'est pas à toi de t'excuser, ma belle. Mais je sens qu'il va tout gâcher. Ton père voit en moi une menace, pas une partenaire. Elles s'embrassèrent alors. Un baiser salé de larmes et de sel marin, promettant de résister. Pourtant, au fond d'elle, Céline pressentait que l'arrivée d'Henri n'était que le début d'une tempête plus vaste. Les jours suivants furent une danse sur des braises. Henri insista pour des excursions, une visite au musée d'Al de Figueres, où les melting watch de l'artiste semblaient moquer le temps figé de leur trio, une randonnée dans les collines verdoyantes de la Costa Brava, où les pins parasols murmuraient des secrets anciens. Sandrine participait à contre-cœur, son appareil photo capturant des instants fugaces, le profil fier de Céline contre un ciel azur, le dos voûté d'Henri face à une vue panoramique. Mais les tensions montaient. Lors d'un dîner dans un restaurant de fruits de mer à Tossa de Mar, Henri lâcha, « Céline. J'ai parlé à ton ex, Marc. Il m'a dit que tu étais partie sur un coup de tête. Il t'attend toujours. » Le nom de Marc, cet ancien fiancé choisi par la famille, fit l'effet d'un poison. Céline blêmit, son verre de sangria tremblant dans sa main. Sandrine, les lèvres pincées, se leva abruptement. Vous ne comprenez rien, monsieur. Marc est un fantôme. Un choix imposé. Céline a choisi la vie. Pas la cage dorée que vous lui destinez. Henri rougit, sa fourchette claquant contre l'assiette. Et quelle vie? Je vous prie? Errer en Espagne avec une femme qui photographie des ruines? Vous n'êtes pas stable, mademoiselle. Céline mérite mieux. La dispute éclata comme un orage d'été, les mots fusant en français haché d'espagnol. Les autres clients se turent, observant ce drame familial avec une curiosité méditerranéenne. Céline, les larmes aux yeux, hurla, « Assez. Vous ne décidez pas de mon bonheur? Papa. Sandrine est ma vérité. Pas une erreur. » Elle quitta la table en courant. Sandrine sur ses talons, laissant Henri seul avec l'addition et son vin amer. Cette nuit-là, dans la chambre aux murs blanchis à la chaux, Céline et Sandrine se levèrent l'une contre l'autre, leurs corps se cherchant comme des âmes affamées. Les caresses étaient urgentes, presque désespérées, un rempart contre l'invasion du passé. Je t'aime, Sandrine. Plus que tout, souffla Céline, ses doigts traçant les courbes familières de la peau olive. Sandrine, les yeux clos, répondit d'une voix rauque, et moi? Je te protège. Contre lui. Contre le monde. Leur union fut un feu d'artifice. Un mélange de tendresse et de fureur, où chaque baiser effaçait un peu plus les ombres. Mais le lendemain apporta la première fissure. Henri Penaud proposa une trêve, une journée à la piscine. Juste 3. Pour discuter calmement. Céline accepta, espérant un miracle. Sandrine, réticente, céda pour elle. L'eau était chaude sous le soleil de midi. Et pendant un moment, il y eut une illusion de paix. Henri raconta des souvenirs d'enfance, les étés à Deauville,
où Céline apprenait à nager. Sa mère riant à ses côtés. Ta mère aurait voulu que tu sois heureuse? Ma fille. Vraiment heureuse. Ces mots, pour la première fois, portaient une vulnérabilité qui toucha Céline au vif. Sandrine, observant depuis un transat, sentit un pincement au cœur. Elle se leva, plongea avec grâce, et nagea jusqu'à eux. Monsieur, le bonheur n'est pas une ligne droite. C'est un chemin sinueux. Fait de choix courageux. Henri la regarda vraiment pour la première fois. Ses yeux s'attardant sur la détermination de son regard. Peut-être y vit-il un écho de sa défunte épouse. Cette femme forte qui avait défié les conventions pour l'aimer. Pourtant, la paix fut éphémère. Le soir même, Céline surprit une conversation téléphonique d'Henri dans le jardin. Oui. Elle est avec une femme. Une aventurière. Je vais la ramener. Ne t'inquiète pas. Marc. Elle a besoin de stabilité. La trahison la frappa comme un coup de poignard. Son père. Cet homme qu'elle avait idéalisé malgré tout. Complotait dans l'ombre pour la séparer de Sandrine. Elle rentra en trombe. Confrontant Henri sous les étoiles indifférentes. Comment oses-tu? Tu appelles Marc? Tu me vends comme une marchandise? Henri. Pris sur le fait. Balbutia, je veux te protéger. Cette Sandrine. Elle te détruira. Regarde-la, pas de racines. Pas d'avenir. Les mots blessèrent plus que les actes, révélant la profondeur de son rejet. Sandrine, alertée par les cris, surgit. Son visage pâle de rage. Protégée? Vous l'étouffez. Céline n'est pas votre poupée à marier. La nuit se transforma en champ de bataille. Céline, déchirée, hurla des vérités longtemps tues, la solitude après la mort de sa mère, les amours réprimés, la peur d'être elle-même. Henri, acculé, craqua enfin, j'ai peur de te perdre. Comme j'ai perdu ta mère. Si tu choisis ça. Cette vie différente. Qui prendra soin de toi? Ces larmes, rares et précieuses, humanisèrent l'homme rigide. Sandrine, voyant la faille, s'approcha doucement. Personne ne la perdra. L'amour multiplie. Il ne divise pas. Pour la première fois. Henri ne recula pas. Il tendit la main, tremblante, et toucha l'épaule de sa fille. Pardonne-moi. Céline. J'ai été aveugle. La réconciliation fragile tint 2 jours. Un mirage sous le soleil implacable de la Costa Brava. Céline, encore secouée, s'accrocha à Sandrine comme à une bouée. Leur matinée rythmée par des promenades main dans la main le long des criques rocheuses, où l'écume blanche léchait les galets polis par des siècles de marée. Henri, pour sa part, fit des efforts maladroits, il acheta un appareil photo d'occasion pour Sandrine lors d'une virée à Gérone. Prétextant que les artistes doivent s'équiper. Sandrine accepta le geste avec un sourire crispé. Mais ses yeux noirs trahissaient la méfiance. Il essaie. Céline. Mais les vieilles blessures saignent encore, confia-t-elle un soir. Alors qu'elle sirotait du cava sur la terrasse. Les lumières de la ville clignotant au loin comme des lucioles affolées. Céline. Tiraillée entre l'amour filial et l'amour-passion. Se surprit à rêver d'un futur impossible, une vie à 3. Non pas en trio amoureux. Mais en famille recomposée. Où les préjugés fondraient comme la neige au printemps provençal.
Elle imaginait des Noëls à Paris, avec Sandrine décorant le sapin aux côtés d'Henri. Des étés en Espagne partagés. Mais la réalité, tenace, rappela vite ses droits. Lors d'une excursion à la Casa Batlló de Gaudí à Barcelone, au milieu des mosaïques ondulantes qui évoquaient des écailles de dragon, Henri glissa à l'oreille de Céline, « Cette femme est talentueuse. Je l'admets. Mais as-tu pensé aux enfants? À la continuité? » Les mots, anodins en surface, ravivèrent la plaie. Céline s'arrêta net devant une vitrine aux formes organiques, son reflet déformé par le verre la renvoyant à elle-même, une femme de 28 ans. Belle dans sa vulnérabilité, mais piégée entre deux mondes. Papa, Sandrine et moi, on en a parlé. L'adoption? Les donneurs. Il y a des façons. Henri secoua la tête. Son expression un mélange de tristesse et d'entêtement. Des façons artificielles. Ta mère et moi, on t'a conçu dans l'amour naturel. C'est ce que je veux pour toi. Sandrine, qui photographiait les détails architecturaux, surprit les murmures. Elle s'approcha, son appareil pendant à son cou comme un talisman. L'amour n'est pas une recette, monsieur. Il est improvisation, comme la musique flamenco qu'on entend ce soir à la Sagrada Familia. Ce soir-là, elles assistèrent à un spectacle impromptu dans les ruelles du quartier gothique, des guitaristes aux doigts agiles pinçant des cordes qui pleuraient la passion andalouse. Des danseuses aux jupes volantes qui fouettaient l'air de leurs talons. Sandrine entraîna Céline sur la piste improvisée. Leurs corps se mouvant en rythme. Hanches ondulantes. Regards verrouillés. Henri, depuis une table ombragée, observa. Un verre de vermouth à la main. Pour la première fois, il vit non pas une aberration, mais une beauté brute. Une danse qui transcendait les genres. Pourtant, la trahison couvait, tapis dans l'ombre comme un chat sauvage. Le lendemain, alors que Céline et Sandrine exploraient les marchés colorés de la Boqueria, Henri resta à la villa pour retravailler. En réalité, il fouilla discrètement le sac de Sandrine, découvrant des lettres froissées, des missives d'un ancien amant, un musicien barcelonais nommé Ravière, qui suppliait un retour. Tu me manques, mi amor. Céline n'est qu'une passade parisienne. Reviens à nos nuits enflammées. Les mots, écrits il y a des mois, dataient d'avant leur rencontre. Mais Henri, dans sa peur viscérale, les interpréta comme une preuve, Sandrine n'était pas fiable. Une vagabonde qui briserait le cœur de sa fille. Le soir, lors d'un dîner aux chandelles sur la plage de Lorey, où les vagues chuchotaient des promesses éternelles, Henri confronta Sandrine en privé, alors que Céline ramassait des coquillages plus bas sur le sable. Je sais pour Ravière. Ces lettres. Vous jouez avec les sentiments de Céline. Partez. Avant de la détruire. Sandrine pâlit. Ses yeux s'embuant de colère et de honte. Ce sont des reliques du passé, monsieur. Je les garde pour me rappeler d'où je viens. Pas pour y retourner. Céline est mon présent. Mon futur. Mais Henri, sourd, insista, prouvez-le. Quittez-la gentiment. Je vous paierai le billet de retour à Provence. C'est pour son bien. Sandrine, blessée dans sa fierté, sentit la rage monter. Au lieu de se défendre, elle riposta avec une cruauté calculée, et vous? Votre protection n'est qu'un voile sur votre homophobie refoulée. Vous avez peur qu'elle soit heureuse sans un homme à ses côtés.
Comme une bonne petite Française. Les mots claquèrent. Et Henri recula. Le visage blême. Quand Céline revint. Essoufflée et joyeuse. L'air était chargé d'électricité. Sandrine, les traits tirés, se leva abruptement. Je dois partir. Céline. Demain matin. Un shooting urgent à Madrid. Céline sentit le sol se dérober. Quoi? Non. Sandrine. Reste. Papa. Qu'as-tu dit? Henri. Mal à l'aise. Marmonna des excuses. Mais le mal était fait. La nuit fut un tourbillon de pleurs et de supplications. Allongée sur le lit. Nue sous les draps légers. Céline supplia, ne me laisse pas. C'est lui. N'est-ce pas? Il t'a forcé. Sandrine. Les larmes coulant sur ses joues. Avoua tout, les lettres. La confrontation. La proposition d'argent. Je refuse son chèque. Ma belle. Mais je pars pour réfléchir. Cet amour. Il nous étouffe déjà sous ses jugements. Le matin apporta un adieu déchirant. Sur la terrasse. Face à la piscine qui miroitait comme un miroir brisé. Sandrine embrassa Céline une dernière fois. Un baiser profond. Chargé de regrets et de promesses. Reviens-moi, murmura Céline. Le cœur en lambeaux. Sandrine monta dans un taxi. Son sac photo à l'épaule. Disparaissant dans la poussière du chemin sinueux. Henri. Depuis la fenêtre. Observa en silence. Un poids nouveau sur la poitrine. Seul désormais. Céline et son père sombrèrent dans un silence oppressant. Les jours suivants furent une descente aux enfers. Céline errait sur les plages. Ramassant des galets lisses qu'elle jetait à la mer. Symbole de son amour perdu. Henri tenta des approches, des promenades au lever du soleil. Où il parlait de sa propre jeunesse rebelle. D'un amour de jeunesse pour un camarade d'université. Avorté par la société des années 70. J'ai fui. Céline. J'ai choisi la sécurité. Et regarde-moi, veuf. Seul. Avec des regrets qui me rongent. Ces confidences. Murmurées face à l'horizon infini. Fissurèrent un peu plus les barrières. Mais la douleur de Céline était un océan. Une nuit. Ivre de sangria et de chagrin. Elle confia, tu l'as chassé. Papa. Comme tu m'as toujours chassé de moi-même. Henri. Les yeux rougis. Prit sa main. Je suis un vieil idiot. Appelle-la. Dis-lui de revenir. Céline hésita. Puis composa le numéro. La voix de Sandrine. Lointaine et brisée. Répondit, Céline? J'attendais ton appel. Le retour de Sandrine fut un ouragan. Elle débarqua 2 jours plus tard. Le van chargé de toiles et de rêves. Exigeant une confrontation finale. Sous le ciel orageux de la Costa Brava. Près de la piscine où tout avait commencé. Le trio se réunit. Les éclairs zébraient l'horizon. Et la pluie martelait les dalles comme des larmes divines. J'ai menti sur Madrid, avoua Sandrine. Sa voix couvrant le tonnerre. J'ai fui parce que ton père m'a offert de l'argent pour partir. Et j'ai failli accepter. Céline. Pas par manque d'amour, mais par peur de te voir souffrir à cause de lui. Henri. Trempé jusqu'aux os. S'avança. Sa silhouette voûtée par la honte. C'est vrai. J'ai eu tort. Peur de te perdre? J'ai tout risqué.
Céline. Entre les deux femmes de sa vie, sa compagne et le fantôme de son enfance, sentit les sanglots la submerger. Vous m'avez tous les deux trahi. Mais l'amour. Il pardonne. N'est-ce pas? La pluie cessa aussi soudainement qu'elle avait commencé, laissant place à un arc-en-ciel pâle. Sandrine tendit la main à Henri. Un geste simple, chargé de symboles. Allons nager. Ensemble. Pour laver les erreurs. Ils entrèrent dans l'eau. 3 corps liés par l'eau tiède, riant nerveusement des éclaboussures. Céline. Au milieu. Sentit pour la première fois une paix fragile, l'amour n'était pas une possession, mais un partage. Imparfait et humain. Les semaines qui suivirent marquèrent un an dégel. Un balai hésitant entre ombre et lumière sur les rivages escarpés de l'Espagne. Céline. Sandrine et Henri prolongèrent leur séjour, transformant la villa en un sanctuaire improvisé de guérison. Les matins étaient consacrés à des ateliers partagés, Sandrine initiait Henri à la photographie argentique, ses mains patientes guidant les siennes sur l'appareil vintage, capturant les reflets du soleil sur les vagues. Voyez, monsieur. Une image n'est pas figée. Elle évolue avec la lumière, expliquait-elle. Et Henri, pour la première fois, écoutait sans juger, ses yeux s'attardant sur la façon dont Sandrine encadrait le monde avec tendresse, sans concession. Céline observait ces échanges depuis la pergola. Un carnet de croquis à la main, esquissant leurs silhouettes entrelacées par la brise marine. À 28 ans, elle redécouvrait sa voix, des dessins audacieux, des courbes féminines qui s'enlaçaient sans honte, inspirées par les fresques sensuelles des grottes de la région. Tu es mon muse et ma force, confiait-elle à Sandrine lors de leur sieste paresseuse sous les pins. Leurs corps enlacés dans l'herbe salée. Le parfum des thym sauvages imprégnant l'air. Sandrine. Avec son rire rauque qui évoquait les marchés provençaux. Répondait par des baisers lents. Explorateurs. Redessinant les contours d'un amour qui avait frôlé l'abîme. Henri. Lui. Se métamorphosait en silence. Le veuf rigide, gardien des traditions parisiennes, se laissait happer par l'esprit catalan, il apprit à danser la sardane lors d'une fête villageoise. Ses pas maladroits suivant le cercle humain qui tournoyait sous les lanternes. C'est comme l'amour. N'est-ce pas? Un cercle qui se tient. Où personne n'est laissé pour compte, dit-il un soir à Céline. Après avoir partagé un plat de fideuà fumant avec des locaux. Pour la première fois, il prononça le mot « filleul » en parlant de leur futur hypothétique. Un enfant adopté qui porterait les rires de Sandrine et la créativité de Céline. Ces mots, simples, étaient une révolution pour lui. Un pont jeté sur le gouffre de ses préjugés. Mais les ombres persistaient. Insidieuses comme la marée montante. Une lettre arriva de Paris, Marc, l'ex-fiancé, alerté par des amis communs, proposait une réconciliation lors d'une exposition à la galerie d'Henri. Dis-lui non. Papa. Pour de bon, implora Céline. Le papier froissé dans son poing. Henri hésita. Son sens du devoir familial le tirant en arrière. Il est respectable. Céline. Et si? Et si Sandrine n'était qu'un feu de paille? La question. Murmurée lors d'une promenade au phare de Cap de Creux. Où les rochers torturés par le vent semblaient hurler les tourments de l'âme. Raviva les doutes. Sandrine, sentant la faille, décida d'agir. Elle organisa une soirée surprise, un dîner aux chandelles sur la plage privée, avec des langoustines grillées et du vin de Priorat. Mais surtout, un album photo qu'elle avait assemblé en secret.
Les images défilaient comme un roman visuel, leur première rencontre au café. Les rires sous la pluie de la Rambla. Les caresses volées dans les oliveraies. Regardez. Henri, dit-elle en tendant l'album. Sa voix ferme mais douce. Ce n'est pas un feu de paille. C'est un incendie contrôlé. Qui réchauffe sans consumer. Henri feuilleta les pages. Ses doigts tremblants sur les tirages glacés. Une photo le frappa, lui-même. Lors de la baignade fatidique. Riant avec Céline et Sandrine. Un trio improbable uni par l'eau. Cette nuit-là. Sous un ciel étoilé où la voie lactée traçait un chemin de lait. Henri s'ouvrit comme une huître. Assis sur le sable. Un feu de camp crépitant à leurs pieds. Il raconta son secret enfoui, cette idylle juvénile avec un étudiant en beaux-arts. Un amour physique et spirituel brisé par la peur du scandale. J'ai fui. Comme un lâche. J'ai épousé ta mère par convention. Et je l'ai aimée. Sincèrement. Mais ce regret. Il m'a rendu dur. Céline. Je ne voulais pas que tu souffres comme moi. Les mots. Libérés après des décennies. Flottèrent dans l'air salin. Et Sandrine. Émue. Posa une main sur son épaule. La souffrance forge. Monsieur. Mais l'acceptation libère. Céline. Les larmes coulant librement. Les serra tous les deux dans ses bras. Un cercle d'amour imparfait mais vrai. Leur étreinte. Sous les vagues qui clapotaient doucement. C'est là un pacte muet, plus de trahison. Plus de murs. Pourtant. Le destin. Capricieux comme une gitane andalouse. Réservait un dernier coup. Quelques jours plus tard. Lors d'une randonnée dans les gorges du Terre. Un orage soudain les surprit. La pluie torrentielle transforma le sentier en torrent boueux. Et Henri, glissant sur une pierre moussue, se tordit la cheville. La douleur le cloua au sol. Son cri résonnant contre les parois rocheuses. Paniquée. Céline appela les secours. Mais le réseau était coupé par l'averse. Sandrine, pragmatique, improvisa une attelle avec des branches et son écharpe. Ses gestes précis témoignant de ses années de voyage solitaire. Tiens bon. Henri. On va te sortir de là, encouragea-t-elle. Sa voix un phare dans la tourmente. Portés à tour de rôle sur leurs épaules. Henri gémissait. Mais dans ses yeux, une gratitude nouvelle brillait. Arrivés à la villa. Tandis que l'ambulance les emmenait à l'hôpital de Gérone. Il murmura à Sandrine, « Merci. Tu es. Famille. Maintenant. » Ces mots. Simples. Étaient une victoire. À l'hôpital. Les médecins confirmèrent une entorse bénigne. Et Henri, plâtré meilleur, insista pour qu'elle reste. Pas de marque. Céline. Plus de fantômes. Seulement nous. Le rétablissement fut une parenthèse douce amère. Sandrine veilla sur Henri avec une tendresse inattendue. Lui lisant des poèmes de Lorca sur l'amour interdit. Tandis que Céline gérait les appels de Paris. Annulant poliment l'invitation de Marc. Une nuit. Alors qu'Henri dormait sous sédatif. Céline et Sandrine se retrouvèrent dans la piscine. L'eau illuminée par des torches flottantes. Leurs corps nus glissèrent l'un contre l'autre. Un ballet aquatique de retrouvailles. Tu m'as sauvé. Nous a sauvés, souffla Céline. Ses lèvres effleurant la nuque de Sandrine. Celle-ci, les yeux clos, répondit, non. C'est l'amour qui sauve. Toujours. À la fin du mois.
Ils rentrèrent à Paris ensemble. Le van de Sandrine chargé d'olives et de souvenirs. Henri, boitant encore, organisa une petite réception à la galerie, une expo dédiée à Amour insoumis, avec les photos de Sandrine et les dessins de Céline. Marc n'apparut pas. Et le cercle d'amis, d'abord surpris, applaudit la révélation. Céline, Sandrine et Henri, main dans la main sous les projecteurs, formaient un tableau vivant, l'amour, dans toute sa diversité, triomphant des tempêtes. Pourtant, la vie n'est pas un conte sans épines. Des mois plus tard, une lettre de Ravière atteignit Sandrine, non plus suppliante, mais menaçante, des dettes anciennes, un chantage voilé sur leur passé partagé. Sandrine, fidèle, en parla ouvertement, et ensemble, ils affrontèrent l'orage avec un avocat cette fois. Pas des larmes. Henri, devenu allié, offrit son réseau pour régler l'affaire discrètement. La famille protège ses siens, dit-il simplement. Aujourd'hui, 2 ans après cette piscine fatidique en Espagne, Céline et Sandrine vivent à Aix, dans une maison au volet bleu, avec un chat nommé Dal et un projet d'adoption en cours. Henri visite souvent, sa canne remplacée par une béquille invisible, l'acceptation. Leur amour, forgé dans le feu de la trahison et de la rédemption, est un 20 millésime écorcé, profond, éternel. Le temps, ce grand sculpteur, avait poli les arêtes vives de leur histoire, laissant place à une sérénité tissée de fils d'or et d'argent. À Aix-en-Provence, où les fontaines chantent des airs de Mozart et où les marchés exhalent le basilic frais, Céline et Sandrine avaient ancré leur nid. La maison, une bastide du XVIIIe siècle aux murs ocre patinés, surplombait les collines violettes de lavande. Un havre où le passé espagnol résonnait encore dans les rires partagés. Céline, à 30 ans passés, avait transformé son talent en une petite agence de design, créant des identités visuelles pour des associations LGBTQ+, des logos fluides, des couleurs arc-en-ciel qui défiaient les normes avec élégance française. Sandrine, elle, avait publié un livre, Reflet d'amour, un recueil de portraits intimes, dont le premier chapitre était dédié à la piscine qui changea tout. Les images, en noir et blanc granuleux, capturaient non seulement leurs corps enlacés dans l'eau turquoise, mais aussi le visage buriné d'Henri, mi-ombre mi-lumière, symbolisant la transition d'un père vers un allié. Le vernissage à Paris, sous les dorures de la galerie, avait été un triomphe modeste, des critiques élogieux dans le monde, des larmes discrètes chez les invités. Henri, fier en costume 3 pièces, avait porté un toast, à l'amour qui nous enseigne l'humilité. Santé, mes filles. Mais la vie, dans sa générosité cruelle, réservait des cadeaux empoisonnés. L'adoption, ce rêve caressé lors de nuits chuchotées sous les étoiles catalanes, se heurta à des murs bureaucratiques. Une petite fille de 4 ans, Elena, aux yeux sombres comme ceux de Sandrine et aux boucles folles rappelant Céline enfant, fut promise puis retirée un foyer plus stable priorisé par les services sociaux. La nouvelle frappa comme un raz de marée. Céline, revenue d'un rendez-vous à Marseille, trouva Sandrine effondrée sur le carrelage de la cuisine, entourée de dossiers froissés. Ils disent qu'on n'est pas conventionnel assez. 2 femmes. Sans modèle paternel. Point. Les mots âcres ravivèrent les fantômes d'Espagne. Céline s'agenouilla, prenant le visage de Sandrine entre ses mains,
essuyant les larmes du bout des pouces. On n'abandonne pas. Pas après tout ça. Elles passèrent la nuit à ourdir des plans, des appels à Henri, qui mobilisa ses contacts influents, des pétitions en ligne signées par des artistes solidaires, des nuits blanches à rédiger des lettres d'amour au système, plaidant pour une famille recomposée. Henri, en visite ce week-end-là, arriva avec des calissons et une nouvelle détermination. J'ai parlé à un juge. Il y a des précédents. Et moi? Je serai ce modèle paternel? Si besoin. Grand-père officiel? Pourquoi pas? Son offre? Faite autour d'une table garnie de tapenades et de pissaladières? Dissipa un peu le brouillard. Henri, à 62 ans, avait vieilli en grâce, ses cheveux grisonnants coupés courts, une canne élégante en bois d'olivier qu'il taillait lui-même lors de ses séjours provençaux. Il racontait désormais ses expositions avec une pointe d'humour autodérisoire. J'ai vendu une toile lesbienne à un collectionneur saoudien. Ironie du sort? Non. Sandrine rit. Un son clair qui brisa la tension. Et pour la première fois depuis des semaines, elles dormirent enlacées sans cauchemar. Le combat pour Elena dura des mois. Un marathon émotionnel jalonné de victoires mineures et de rechutes. Lors d'une audience à Avignon, sous les voûtes Renaissance du Palais des Papes, Sandrine témoigna avec une éloquence brute: l'amour n'a pas de genre. Madame la juge. Il a un cœur. Et le nôtre bat pour Elena comme pour n'importe quel enfant. Céline, à ses côtés, montra ses croquis, des visions d'un futur où la petite courait dans les champs de lavande, flanquée de 2 mamans et d'un grand-père conteur d'histoires. Henri, en témoin surprise, ajouta sa voix chevrotante: j'ai appris l'acceptation tard, mais profondément. Ces femmes m'ont sauvé de ma propre rigidité. Elles sauveront Elena de l'oubli. Le verdict fut un oui timide. Conditionnel, une période probatoire. Des visites supervisées. Elena entra dans leur vie comme un tourbillon de joie et de chaos, des nuits hachées par des cauchemars d'orphelinat. Des jours illuminés par ces questions incessantes: maman sait? Pourquoi le ciel est bleu? Maman est-ce? Raconte l'Espagne. Sandrine, la nomade, trouva ses racines dans ses routines, des ateliers photos où Elena posait avec un appareil en carton, capturant des chefs-d'œuvre flous de chats et de fleurs. Céline, l'artiste, peignit un mur de la nurserie au motif marin, évoquant la piscine fatidique, un bassin infini où nageaient des sirènes aux cheveux châtains et noirs. Henri devint le pilier espiègle des week-ends à Paris où il emmenait Elena à la Tour Eiffel, lui apprenant à revoir l'art dans la ville. Ton grand-père est un peu coincé. Mais il a un bon cœur, confiait Sandrine à la petite, qui hochait la tête avec sagesse. Pourtant, les cicatrices persistaient. Une dispute éclata un soir d'orage, quand Elena, terrifiée par le tonnerre, demanda un « papa » pour la protéger. Sandrine, épuisée, craqua: je ne peux pas être tout. Céline, parfois, je me sens insuffisante. Céline, blessée, riposta: et moi? Tu doutes encore? Après l'Espagne? La querelle, violente comme un mistral, les laissa pantelantes sur le carrelage frais. Henri, alerté par un appel paniqué, arriva le lendemain en train, sa valise bourrée de livres pour enfants. Les familles ne sont pas parfaites, mesdemoiselles. Elles sont humaines. Et l'humanité? C'est pardonner cette fois. Ces mots, inspirés d'un vieux prêtre catalan rencontré lors de leur voyage, apaisèrent l'orage.
Elles se réconcilièrent sous la pluie. Un baiser mouillé qui scella leur résilience. Aujourd'hui, 5 ans après la piscine de Lloret-de-Mar, leur histoire est un roman vivant, aux chapitres imprévus. Elena, 9 ans, expose ses photos maladroites à la galerie d'Henri, fière de ses 2 mamans artistes. Sandrine prépare un second livre, sur les familles arc-en-ciel, tandis que Céline rêve d'une exposition en Espagne et un retour aux sources. Henri, retraité, vit à mi-temps à Aix. Son appartement parisien cédé à des expositions temporaires. Tout a changé ce jour-là. À la piscine, confie-t-il souvent. Un sourire rit dans ses yeux. Et pour le mieux. Dans ce cocon provençal, où les roses trémières dansent au vent, l'amour de Céline et Sandrine est un feu tranquille, passionné dans l'intimité, solide dans l'adversité. Elles savent que les trahisons passées celles d'Henri, les doutes mutuels ont fertilisé leur sol. Et sous les étoiles du sud, elles murmurent encore, pour toujours, ma révolution. La vie, avec sa palette de joie et de peine, peint leur toile d'une humanité profonde, où l'amour l'emporte, non par miracle, mais par choix quotidien.